Ég komið sæl, ég heiti Guðrún Ragnarsdóttir og lektor hér á Menntavísindasviði og í stjórnun menntastofnana. Með mér Súsanna Margrét Gestóttir, samskortaðskonu minn og með framhaldsskóla línuna hérna á sviðinu. Og svo það Elsa og Amalía, þær eru með okkur í rannsóknuteymi og við ætlum aðeins að fjalla það sem við erum að gera samhliða því að segja okkur frá niðurstöðum hérna Framhaldsskólan og heimilin á tímum COVID-19, áskoranir og tækifæri. Markmið þessa erindis að varpa ljósi á upplifun og reynslu kennara, nemenda og foreldra af fjarnámi sem að tekið var upp þegar sett var á samkomubann í mars 2020 vegna COVID-19. Við rauðleturum þarna kennara vegna þess að í þessu stutta erindi þá erum við fyrst og fremst að horfa til þeirra. Gögnin sem að við notum eru annars vegar viðtöl og svona, hvað skulum við segja, dæmisögur sem að við söfnuðum í vor þegar að við byrjuðum að safna gögnum varðandi þetta samkomubann og kynntum hér í fyrirlestri á vegum heimila og skóla og menntavísindasviðs. Þetta eru sögur frá kennurum, nemendum og foreldrum. En síðan erum við að byrja að vinna úr verulega massífum spurningalista sem að starfsfólk framhaldsskóla svaraði í vor og sendur var út á vegum menntavísindastofnunar, ekki sagt. Jú, það passar og hérna við erum bara að byrja að greina gögnin þannig að við sýnum ykkur þau hérna með fyrirvara frekari úrvinnslu og nákvæmari framsetningu síðar. Akkurat. En við viljum byrja á því að fjalla starf, næði, streitu, starfskyldur og álag framhaldsskólakennara á þessum tímum. Og nýja af hverjum tíu framhaldsskólakennurum stunduðu vinnun sinn alfarið eða mestum hluta annar staðar en í skólabyggingunni. Og 73% kennara töldu sig hafa næði til að sinna starfinu á þessum tímum og við getum alveg gert ráð fyrir að það hafa verið ansi flóki að því að við sjáum hér að það eru fjórðungur sem að hafði ekki þetta næði sem að venjulegast hafði til að sinna starfinu. Og í þessu samhengi gaman að skoða að 65% framhaldsskóla fundu fyrir mun meiri eða nokkuð meiri streitu í starfi á meðan að skólanum var lokað í samkomubanni í þessum flóknu aðstæðum. Og þriðjungur kennara fannst starfsskyldur sínar óskýrar en áður í samkomubanninu og ríflega helmingur þeirra fannst vinnaálagi dreifast ójafnar en áður. Þannig að umhverfið gríðalega flókið. Og ef við skoðum aðeins hérna smá sögu frá kennara sem senda okkur hérna í kringum páska, við fengum gögnin og upplýsingar frá kennum og tölum við kennara í kringum páska eins og Súsanna sagði áðan. Ég vakna alla morgna með hausinn fullan af hugsunum eða áhyggjum. Nokkuð sem aldrei hefur gerst áður. Hvernig á ég að undirbúa þetta verkefni? Hvernig get ég útskýrt þetta verkefni eða efni sem að ég að fara að fjalla á einfaldan hátt fyrir nemendum? Hvernig get ég reynt að missa ekki af nemendahópnum eða nemendur úr hópnum, hérna greinilega verða kennar greinilega umhugað brottfallið og er ég að gleyma einhverju og margir bent á að þeir verið mikið að hugsa hvort þau verið að gleyma einhverjum, hvort þau verið jafnmiklar yfirsýn og áður. Þannig eins og ég sjáu þér, þá er þetta flókið. Svo annar sem segir, þeir sem ekki svara tölvupóst frá símtalfjármi, þannig kennar og greinlega leggja gríðalega mikið á sig til þetta átilnemanda. Strax eru 1-2 sem engu svara, ekki einu sinni símanum. Þetta finnst mér mjög leiðilegt. Helst vildi ég ná að tala við á alla nemendur daglega í síma eða í gegnum Teams. Geri það samt ekki, ég myndi eiga mjög erfitt með að kenna allt í rauntíma. Bæði það að vera að vinna hér heima með 3 krakka sem eru sjálf að reyna að sinna sínum skóla, ekki endilega alltaf gott næði eins og við vorum að sína áðan, þannig að aðstæður eru flóknar, margir heima á heimilinu. Og svo er erfitt erfitt með að trúa að ég næði nemendum mínum á Teams klukkan 8.15 á morgnana. Erfitt að koma nemendum sem við komum til að ná, ætlar ná í fram inn í kennslustundina. Þannig að aðstæður eru gríðlega flóknar.
Þarna erum við strax byrjaðar að fjalla viðhorf framhaldsskólakennara til nemenda sem að skiptir okkur mjög miklu máli að reyna að kortleggja. Þeir skynja að nemendur eru undir mun eða nokkuð meira andlegu álagi meðan á samkvæmbanni stóð. Það voru 78% framhaldsskólakennara sem tók undir það og þriðjungur talda námsálag á nemendur hefði aukist mikið eða nokkuð mikið. Þeir töldu mætingu þeirra verri og virknina minni og þetta var kennurum áhyggjuefni. Og þetta staðfestist með dæmum frá nemendum sjálfum. Hér segir stelpa mest prófin miklu erfiðar en áður og allt og löng próf miðað við tíman sem við fáum til að leysa þau. Allt þetta er erfiðar að gera rafrænt heldur en þegar nemendur eru í kennslustofunni og kennari getur meira svona lagað sig að og spilað af fingurum fram. Og strákur segir líffræðikennarinn er eiginlega að láta okkur gera meira en við höfum gert í skólanum. Hún er oft með verkefni sem hún er ekki búin að útskýra fyrir okkur. Og þarna fáum við staðfesting á því að nemendum fyrst oft erfiðara að fylgjast með og grípa það sem er í gangi þegar rafræna kennslu er að ræða. Og kennara sögðu líka sjálfur að það var erfiðara til dæmis að vinna með ýmis konar smáverkefni þar sem að kennari er vanur kannski bara ganga hópinn og veita munlega endurgjöf jafn harðan en það er miklu þyngra í vöfum rafrænt. Allt verður formlegra og svona þyngra í raun og veru. Stúlka skrifar í dagbók lýsir líðan sinni á mjög dapurlegan hátt, vaknaði morgun, hendur þungar eins og blý, gat ekki glósa, gat ekki lyft blýjandi, laðist upp í rúm, sett á með augngrímu og svaf í 2 klukkutíma. Þannig var nú dagurinn hjá henni. Þetta er líka áhugavert að skoða í ljósi viðkvæmra nemendahópa og nemendum lesblindu, ADHD, félagslega erfiðri stöðu og efnaðslega erfiðri stöðu. Það sem er áhugavert að sjá hér á þessari glæru er að álíka mikið hlutfall kennara er að koma til móts, meira til móts við þennan hóp en áður og þeirri sem er að koma minna til móts við þennan hóp samanborðu við fyrir COVID. Þannig að það er einhverjir sem er ekki að koma til móts við hópin en aðrir að gera meira heldur en að gerði áður. Svo sem mér finnst líka áhugavert að skoða og áhugavert að skoða í framhaldinu, það er þeir sem svara þetta á ekki við mig. Hvað liggur þar á bakvið, eru sumir skólar með einsleitar nemendahóp og þarf ekki að velta fyrir sem sér velta þessum sérþörum fyrir sér eða hvað og það eru áhugavert að skoða það í framhaldinu. Hérna móðir sem segist frá því að sér þarf úrræði hennar drengs hafði ekki verið hérna virt í COVID með lengdan prótíma og upplestur og annað. Hún á lesblindan dreng þessi. Svo hérna faðir sem svaraði okkur því varðandi hérna hans dreng sem með ADHD. Það var ekki gengið enn að fá hann til að koma sér upp almennileg rútinu þótt að hann sé ræstur á modnana og passa upp á hann klæði sig og næri. Hvert einasta verkefni sem skila sér á sinn stað er afrakstur mikillar baráttu og tíma hjá okkur foreldrum sem erum bæða hluta til að reyna sinna atvinnuna okkar hérna heimanfrá. Þannig að þarna er mikil vinna sem lögðu þeir að koma þessum dreng í námið en svo má líka velta fyrir sig hvað með þau börn sem hafi ekki þennan stuðning heima. Hvað varð þau? Og ég skil þá spurningu eftir hérna hjá okkur. Þá svona eitt og annað kennsluna að áfangar fjallu að öllu eða einhverju leiti niður hjá 9% framhaldsskólakennara. Það er talan sem við höfum hér og baku þá tölu eru 54 kennarar sem að þurftu að fella niður eitthvað hjá sér. Af ýmsum ástæðum oft tengist þetta verklegu námi til dæmis. 73% sögðust hafa kennt samkvæmt stundatöflu að mestu leiti, 11% ekki. Þannig að við sjáum hérna viðleitni til að reyna að halda rútínu, ekki síst til að reyna að halda nemendum við efnið. 43% sögðust hafa fengið lítinn kennslufræðilegan stuðning. Þetta var gríðarlega áskorun fyrir kennara og jafnvel bara eins og mesta sem að stéttin hefur nokkuð tíma staðið frammi fyrir hér heima og erlendis. Og einstaklingsframlag nemenda hlutfall þess eykst því að 52% kennara sögðust hafa byggt kennsluna meira en áður á því. 38% horfðist í augu við það að þeim gekk verr en áður að beita fjölbreyttum kennsluaðferðum. Og 64% sögðu að þeim hefði gengið verra náður að leggja áherslu á samvinnu nemenda.
Og þetta eru náttúrulega þættir sem okkur finnst vera mikils virði í kennslu, fjölbreyttir kennsluhættir, samvinna og svo framvegis. Og það er mjög flókið að takast á við það í rafrænni kennslu og við höfum staðfestingu á því hér, svo sannarlega. Og svo er það námsmatið. Hvernig gekk að ljúka því jafnharðan og sömuleiðis erfitt að nota fjölbreytt námsmat, 42% sögðust hafa færri tækifæri til þess heldur en áður. Hendur kennara eru sem sagt töluvert bundnar í þessu umhverfi. Og á hinbóginn sjáum við þetta, 87% kennara tilenguðu sér nýjungar í kennslu. Og þar erum við náttúrulega bara að tala um raunveruleikan eins og hann var. Þeir voru bara akkurat ekkert spurðir, þeir eru bara að gjöra svo vel að gera það og 87% þeirra segjast sannarlega hafa gert það. Og hér er til dæmis ansi öflug tilvitnun í eitt kennara sem að kennir stærðfræði og segir á morgunu sem sagt Teams stefnumótu nefnanda sem var að klára lotu og vill gjarnan fá að fara í námsmatið í hvelli og það er bara komið til móts við það. Ég mun prófa hana munlega í Teams, ég setti dæmin í OneNote, ég verð með skrifbretti, ég verð rítarinn og skrifa það sem hún segir og byggum rökstunning þegar það á við. Ég verð með hann í mynd allan tíman, svo hún geti ekki látið appi í símanu sínu skoða dæmin á sem ég verði þess vör. Þetta gerði ég með öðrum nefnanda fyrir helgi og það gekk glimrandi vel, segir þessi kennari með mikla aðlögunar hæfni. Þar má ég aðeins bæta við þetta. Það er áhört að sjá þetta líki í ljósi þar sem við voru glærunarn undan varðandi fjölbreyttan nemendahóp. Þessi hefur greinilega lagt mikið á sig til að koma til móts við nemendur. En svona til að draga þetta saman, þá er algjörlega óhætt að segja það að starf framhaldsskólakennara var virkilega flókið. Það var óskýrara, vinnuálagi var meira og streitan jókst. Kennsluhættur og námsmat urðu einfaldari eins og kennarar tala um en þeir voru að reyna ýmislegt til að gera allt fjölbreytara þannig að þeir tilönguðu sér í því samengi margar nýjungar sem gaman verður að rýna nánar í og Susan ætlar aðeins að segja okkur af því hvað viljum að gera í því sambandi hér og eftir. Okkur finnst mjög mikilvægt í ljósi þessa niðurstöða að þróa og þjálfa samvinnunáms aðferðir í fjarkennslu og næra betur félagsleg samskipti nemenda. Þarna held ég að það sé mikil tækifæri til að læra og þróa og við sem stétt að deila góðum hugmyndum okkar á milli þar sem við erum að næra þetta. Nauðsynlegt er að stuðla að fjölbreyttar námsmati í fjarkennslu í flóknum aðstæðum nemenda og mikilvægt er að hlúa vel að viðkvæmum nemendahópum í þessu samhengi. Okkur finnst mikilvægt að byggja upp og ég held að það sé gríðaleg gróska og tækifæri til þess að byggja upp virkt lærdómssamfélag innan framhaldsskólakennara og huga að markvissum stuðningi við fagfólk. Og þarna eru náttúrulega kennarar og stjórnendur líkil aðilar í þessu samhengi en líka yfirvöld menntamála að skapa þennan farveg og fræðasamfélagi að veita stuðningin. Og þá bara til að ljúka, aðeins að segja hver eru næstu skref hjá okkur. Við erum að vinna núna að greinum sem að munu birtast í netlu innan tíðar og þetta eru svona fyrstu niðurstöður okkar upp úr þessari stóru könnun sem að framfór hérna í vor. Við erum að skrifa núna grein um nám og kennslu í framhaldsskólum og aðra um starf og samskipti framhaldsskólakennara og starf og samskipti skólastjórnenda. Og við erum í raun og veru þegar byrjaðar á 3 ára rannsókn sem á að snúast langtíma afleiðingar þessara breytinga sem að urðu óforvarendis hér í vor og þar beinum við sjónum að 3 ólíkum framhaldsskólum með það fyrir augum að kortleggja það sem gerðist og afleiðingar þess til lengri tíma og teljum okkur vera að skrifa samtíma söguna jafnframt. Takk fyrir okkur. Við erum gríðarlega spenntar að fá að miðla því áfram til ykkar. Já, takk.